Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Анискин пек пулма ӗмӗтленнӗ. Республикӑри чи лайӑх участковӑй паян та фильмри герой шухӑшӗсене тӗпе хурса ӗҫлет. Пӗрре ӑшӑ, тепре сивӗ. Тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн ҫуртри пӑрӑхсем ҫанталӑка кура ӑшӑнаҫҫӗ. Килти ҫӗнтерӳ. Шупашкар хурчкисем Раҫҫейре мала тухассишӗн тупӑшаҫҫӗ. Республика правительствин делегацийӗ ҫак кунсенче Коми Республикинче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Коми Республикин Пуҫлӑхӗпе Сергей Гапликовпа тӗл пулнӑ. Ҫавӑн пекех унти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ. Делегацин тӗллевӗ икӗ республика хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси, пӗр-пӗринпе суту-илӳ йӗркелесси. Унта халӗ пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Сыктывкар хулинче ӳкернӗ репортажа ҫитес кӑларӑмсенче курма пултаратӑр. Урамра сивӗ чухне килте ӑшӑ. Ӑшӑ чухне вара пӑрӑхсем те сивӗнеҫҫӗ. Шупашкарти Николаев урамӗнче 41-мӗш ҫурт счетчикӗ ҫапла ӗҫлет иккен. Мӗн тӗллевпе? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Урамра ҫанталӑк ӑшӑтсан ку ҫуртри ӑшӑ пӑрӑхӗсем тӑруках сивӗннӗ, ҫынсем хӑраса ӳкнӗ. Мӗн пулса иртет-ха? Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланнӑ ҫеҫ-ҫке. 58 хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансем ятарлӑ тытӑмсене шӑнкӑравлама пуҫланӑ. Хуравӗ ансат. Ним хӑрамалли те ҫук иккен. Ҫуртри пӗр тытӑмлӑ счетчик ҫапла ӗҫлет. Ҫанталӑка кура хваттерти температура та улшӑнать. Ҫакна ятарлӑ хатӗр туять. Сывлӑш температурине кура пӑрӑхри шыва ӑшӑтать вӑл. Ҫакӑ пӳлӗмри сывлӑша кирлӗ шайра тытса тӑма та, ҫуртра пурӑнакансен укҫипе энергие перекетлеме те май парать. Текех шартлама сивӗсенче шӑнмӗҫ вӗсем. Ҫанталӑк ӑшӑтсан вара чӳрече уҫса укҫана сывлӑша вӗҫтермӗҫ. Прибора кӑҫал тӗпрен юсав ӗҫӗсем ирттернӗ вӑхӑтра вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне юсав вӑхӑтӗнче подвала тӗпрен ҫӗнетнӗ, ӑшӑпа сивӗ шыв пӑрӑхӗсене юсанӑ. Хваттерсенчи ӑшӑпа сивӗ шыв пӑрӑхӗсене смесительсемпе хупмалли арматура пайӗсене улӑштарнӑ, алшӑлли типӗтмелли пӑрӑхсем вырнаҫтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Чӑваш Енре строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак должноҫра малашне Владимир Михайлов ӗҫлӗ. 32 ҫулти Владимир Михайлов Регион Инвест МВМ Групп предприятисен ертӳҫи, Раҫҫейшӗн халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн учредителӗ пулнӑ. Экономикӑра йывӑр лару-тӑру пулин те вӑл ертсе пыракан предприятисем малалла талпӑннине палӑртрӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑк пулнине пӑхмасӑр ку ӑнӑҫлӑ ертӳҫӗ пулнине ҫирӗплетет терӗ. Строительство тытӑмӗнче паян лару-тӑру ансат мар. Хваттер туянасси чакнӑ, ҫавӑнпа та строительство калӑпӑшӗ те ӳкнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхне ӳстермелле, федераци центрӗпе килӗштерсе ӗҫлемелле, патшалӑх программисене хутшӑнмалла. Владимир Михайлов шаннӑ ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама шантарчӗ. Паян суд приставӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑм 1997 ҫулта йӗркеленнӗ. Вӑл айӑпа кӗрсен явап тыттармаллине тата ӑна саплаштармаллине асӑрхаттаракан служба. Паянхи уявра чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсене чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Вениамин Охотников та пулчӗ. Вӑл служба ветеранӗ ята тивӗҫрӗ. 17 ҫул ку тытӑмра тӑрӑшать вӑл. Эп ӗҫленӗ, ӗҫлеме килнӗ вӑхӑтра пин пӗрремӗш ҫӗнӗ служба пулчӗ, интереснӗччӗ. Малтан МВД структуринче ӗҫлесе, унтан пристава куҫрӑм. Служба интереснӗ пулчӗ. Малтанлӑха йывӑрччӗ, автотранспорт пулман, хамӑр автобуспа ялсем тӑрӑх ҫӳресе хӗлле, ҫулла. Халь ҫӑмӑлланчӗ, автотранспорт пур. Чӑваш Енре пурӑнакан 30 пин ытла ҫын нарколог патӗнче сипленет. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 280 ытла ҫын нумайрах. Ӗҫекенсен йышне мӗнле чакармалла? Ку ыйтӑва наркологи диспансерӗнче иртнӗ пресс-конференцире хускатрӗҫ. Эрехпе айкӑшни шалти органсене сиен кӳрет, преступленисен пысӑк пайне те ӳсӗрле тӑваҫҫӗ. Республикӑра ӑнлантару ӗҫӗсем иртеҫҫӗ пулин те лару-тӑру ку енӗпе ҫивӗч. Эрех вырӑнне усӑ куракан хутӑшсене халӑхра вӗсене фанфуриксем теҫҫӗ, паян чылай аптекӑра туянма пулать. Чи хӑрушши вара ҫул ҫитмен ҫамрӑксем ҫак усалпа иртӗхни пӑшӑрхантарать. Сутаканнисен тоже ӑнланмалла, что ҫак япалана ачасене ахалех сутса-мӗн туса эпир хамӑр пуласлӑха пӗтеретпӗр. Садикрен пуҫласа, шкултан пуҫласа пирӗн каламалла вӑл сиенлӗхӗ ҫинчен. Ку кирлӗ мар япаласенчен, но законӗсене кунта хытармалла. Пӗрле тӑрӑшса пирӗн Государственный совет, пирӗн общественное движениесем, хӗрарӑмсем сообщество питӗ вӑйлӑ ӗҫлет ку енӗпе. Значит, законӗсене хытармалла, пирӗн контроль тӑвакан органӗсем, чтобы ку япаласене тӗрӗслесе пычӗ. Ӗҫкӗпе иртӗхни хамӑр ирӗкпе ухмаха тухни тесе Гиппократ темиҫе ӗмӗр каяллах асӑннӑ. Паянхи пресс-конференцире те ҫакнах палӑртрӗҫ. Спортпа туслӑ пулсан, тулли пурнӑҫпа пурӑнсан эрех нихӑҫан та хӑй авӑрне туртса илеймӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Якимов. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫемье ҫавӑракансен йышӗ 20% чакнӑ. Уйрӑлакансем вара пӗлтӗрхи чухлех. Кун пирки Раҫҫей статистики пӗлтерет. Вӑл 9 уйӑхри кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ. Ҫуралакансен йышӗ пӗлтӗрхи пекех вилекенсенчен ытларах. 12 600 ача ҫуралнӑ, 12 200 ҫын вилнӗ. Ҫапла вара 400 ытла ҫын хушӑннӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара вилекенсем ытларах пулнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлакан кӑкӑр ачисен шучӗ ӳснӗ. Анчах Раҫҫейрипе тата Атӑлҫирипе танлаштарсан пурпӗр пирӗн республикӑра лару-тӑру самай лайӑхрах. Пурнӑҫран уйрӑлнисенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ чӗре чирӗсене пула вилнӗ. Усал шыҫҫа пула леш тӗнчене ӑсанакансем те йышлӑ. Аварисенче тата ытти тулаш сӑлтавсене пула вилекенсем сахалланнӑ. Анчах ку пурпӗр вилӗмӗн тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри. Шупашкар ГЭСӗнче юсав ӗҫӗсем иртнӗ вӑхӑтра пӗр ҫын вилнӗ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, юсав ӗҫӗсем Шупашкар ГЭСӗн пӗвинче иртнӗ. Коммуникаци кӗперӗ ҫинче кран ӗҫленӗ. Вӑл 13 метр ҫӳллӗшӗнчен Атӑл шывне ӳкнӗ. Кабинӑра ларакан машинист вырӑнтах вилнӗ. Тӗрӗслев материалӗсем тӑрӑх автокран кӗпер айккинче тӑнӑ. Пӑрӑхсене ҫӳлелле ҫӗкленӗ вӑхӑтра кран стрели аяккине куҫса кайнӑ. Йывӑр тиеве пула машина тӳнсе кайса Атӑла ӳкнӗ. Ҫавна май инкек пулнӑ. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, тимлӗ тата ӑнланакан халӑх шучӗпе чӑн-чӑн участковӑйӑн шӑпах ҫакӑн пек пулмалла. Шалти ӗҫсен министерстви ирттернӗ ыйтӑм пӗтӗмлетнӗ ҫакна. Вӑлах чи ӑста участковӑя та палӑртма пулӑшнӑ. Шалти ӗҫсен министерствин сайтӗнче иртнӗ сасӑлавра Канаш районӗнчи полици аслӑ лейтенанчӗ Сергей Ипатьев мала тухнӑ. Сергей Ипатьев Асхва ял тӑрӑхӗнче 4 ҫул участковӑй пулса ӗҫлет. Шкулта вӗреннӗ чухнех милици тумне тӑхӑнма тӗллев тытнӑ. «Деревенский детектив» фильмри Анискин пек пулма ӗмӗтленнӗ вӑл. Что нашей задачей органов милиции являются не только методы пресечения и карания, но и воспитательная работа. Кашнин проблемине хӑйӗн витӗр кӑларатчӗ, ҫынна пулӑшас тесе тӑрӑшатчӗ. И кашни мӗн тумассерен, пулӑшмассерен законӗнчен те тӗрӗс пултӑр, халӑха та аван пултӑр. Сергей хӑй те ҫак сӑмахсене тӗпе хурса ӗҫлеме тӑрӑшать. Яланах кирлӗ сӗнӳ-канаш пама хатӗр вӑл, пӗлтереҫҫӗ ял ҫыннисем. Ӑна кунта пурте паллаҫҫӗ. Вӑл ӗҫлеме пикеннӗренпе преступленисен шучӗ чакса пырать. Ҫакӑ тӑтӑшах халӑхпа профилактика ӗҫӗсем ирттернипе те, йӗркене пӑсакансене вӑхӑтра явап тыттарнипе те ҫыхӑннӑ. Ку ман ӗҫ мар тесе тӑмасть вӑл. Нумаях пулмасть акӑ ҫул ҫинче ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Кам пӗлет, мӗнле инкекпе вӗҫленӗччӗ ку? Чарнӑ хыҫҫӑн вӑл мана водитель калать, мӗнле участковӑй мана привлекать тӑвать, мӗнле явап тыттарать ма закон умӗнче. Вӑл ҫул-йӗр инспекторӗ мар ведь терӗ. Юрать терӗм, ӑнлантарса патӑм, хутсем ҫыртӑм, алкотестерпа вӗрчӗ, судра, суд пӗр ик ҫул патне правине туртса илчӗ. Ӗҫе кӑмӑлпа пурнӑҫлама тӑванӗсемпе ӗҫтешӗсем ял халӑхӗ те хавхалантарать, пӗлтерет ҫамрӑк участковӑй. Пушӑ вӑхӑтра вара сунара ҫӳрет, хоккейла е футбола выляма тухать. Ялта тӑнӑҫ пурнӑҫ пулсан хам ӗҫе лайӑх пурнӑҫлатӑп тесе шутлатӑп, тет вӑл. Ял халӑхӗ туслӑ пурӑнтӑр, ан вӑрҫӑнччӑр. Законсемпе тусан, ял халӑхӗ туслӑ пулсан, самый лайӑх япала вӑл пирӗншӗн, шутлатӑп эп. Халӗ Сергей федераци шайӗнче чи лайӑх участковӑй ятшӑн тупӑшӗ. Сасӑлав паянтан пуҫласа 10 кун пырӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Родион Архипов, Олег Якимов. Юрӑ-кӗвӗре халӑхӑн чунӗ пурӑнать. Музыка сӑнарӗсем кашни ачара илемлӗхпе шайлашулӑх туйӑмне аталантараҫҫӗ. Шупашкарти «Тимоня» халӑх инструменчӗсен оркестрне хутшӑнакансем кӗвӗ илӗртӳлӗхӗн мӗн пӗчӗкрен ӑша хываҫҫӗ. Ҫак кунсенче коллектив 15 ҫулхи юбилейне уявлать. Ку оркестра Светлана Васильева Шупашкарти Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗреннӗ вӑхӑтрах 15 ҫул каялла йӗркелеме пуҫланӑ. Ун чухне пӗчӗккисене халӑх инструменчӗпе калама хӑнӑхтарнӑ. Ушкӑн ӗмӗрӗ вӑрӑм пуласса ӗмӗтленме те пултарайман ертӳҫӗ ун чухне. Паян оркестрта балалайка, баян, пысӑк тата пӗчӗк тӑмра, гитара калаҫҫӗ ачасем. Светлана Васильевӑна Сергей Иванов музыкҫӑ пулӑшса пырать. Виҫӗ ҫул каялла Шупашкарти культура институтӗнче пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра кунта практикӑна килнӗ вӑл. Халӗ Сергей ачасене баянпа выляма хӑнӑхтарать. Эпир ачасене тӗрлӗ кӗвӗсене выляма вӗрентетпӗр. Ачисем килнӗ чухне нимте пӗлмеҫҫӗ, карантарах эпир вӗсене кӑтартатпӑр мӗнле тумалла. Вара вӗсем пирӗнпе пӗрле выляҫҫӗ сцена ҫинче. Вара ачисем питӗ хаваслӑ. Ачасен пултарулӑх центрне ҫӳрекенсем концертпа ача сачӗсене тухса ҫӳреҫҫӗ, хулара иртекен уявсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех оркестр республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те пултарулӑхне пӗрре мар кӑтартнӑ, конкурссен лауреачӗ пулнӑ. Ытларах вӗсен репертуарӗнче вырӑспа чӑваш кӗввисем янӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Шупашкар хурчкисем темиҫе хут выляса янӑ хыҫҫӑн килти вӑйӑра ҫӗнтерчӗҫ. Кун пирки Дина Кустова каласа парать. Иккӗмӗш дивизионри командӑсем Раҫҫейре мала тухассишӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Хурчкасем малтан Тамбов тата Строитель ушкӑнӗсемпе вылянӑччӗ, анчах иккӗшӗнче те выляса янӑ. Хальхинче вара Санкт-Петербург командипе тӗл пулчӗҫ. Ку вӑйлӑ ушкӑн. Ҫак вӑйӑра та палӑрчӗ ку. Малтан вӗсен очкосем ытларахчӗ. Виҫӗ период вӗҫленсен те Петербург ушкӑнӗ 56 45 шутпа малтаччӗ. Ҫапах та хурчкасем шикленсе тӑмарӗҫ. Юлашки вӑйне пуҫтарса малалла талпӑнчӗҫ. Тӑван спортзалта стенасем те пулӑшаҫҫӗ теҫҫӗ. Ҫавӑн пек пулса тухрӗ те. 81 73 шутпа Шупашкар хурчкисем ҫӗнтерчӗҫ. Командӑн тӗп тренерӗ Сергей Худаев вӑйӑ вӑхӑтӗнче темиҫе хутчен те тактикӑна улӑштарнине, ҫакӑ пулӑшнине палӑртрӗ. Курма килекенсем хавхалантарни те вӑй кӳчӗ-тӗр. Кашни саманта куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ вӗсем. Ҫак самантра та Шупашкар хурчкисем Питӗрти Кондрашина и Белова командипе вӑй виҫеҫҫӗ. Черетлӗ вӑйӑсем чӳк уйӑхӗн тӑваттӑ тата пиллӗкмӗшӗсенче Ярославльти Буревестник командӑпа Шупашкарта иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.